Si algo agradecemos cuando tenemos un libro en la mano, es que su contenido esté lleno de humor y que al leerlo experimentemos alegría y ganas de continuar sin parar. Algo así me sucedió cuando tuve en mis manos el libro de Bruno Newman, Las Dendenantes. En casi 200 páginas, y por orden alfabético, encontramos palabras y expresiones que poco a poco van dejando de usarse en el español de México. Y lo peor, difícilmente aparecerán en un diccionario. Quizá algunas personas reconoceremos su rareza cuando las expresamos y nuestro interlocutor tarda en encontrar su significado o definitivamente no las entiende. El lenguaje es la capacidad humana para transmitir ideas, conceptos, un sistema de comunicación para describir pensamientos y sentimientos. Gracias al lenguaje expresamos y comprendemos mensajes, pero las frases y expresiones reunidas en este libro comunican, cierto, pero poco a poco disminuyen las personas que pueden expresarse con ellas y entenderlas. Ejemplo, lo traen volando bajo. Hay que visitarlo antes de que se nos enfríe. O aquella que describe, no sabe ni jota. Y hay otras, dar el changazo, a todo mecate, centavero, catorrazo, acá las tortas. Bruno Newman se declara un coleccionista empedernido. Pero a diferencia de quien acumula obsesivamente cosas, Bruno tiene la capacidad de compartir lo que posee, ya sean objetos o conocimientos. De allí nacieron el Museo del Objeto del Objeto, que está en la colonia Roma de la Ciudad de México, con un acervo de más de 150,000 objetos. O el libro que hoy nos ocupa, Las Dendenantes, frases y palabras en desuso con ilustraciones de Gonzalo Tassier. Bruno Newman es egresado de la carrera de Ciencias y Técnicas de la Información, pero sus intereses y talentos cubren las más diversas áreas. Es probable que para algunas personas estas expresiones sean un tanto antiguas. Expresiones vulgares de un lenguaje que tiende a desaparecer. Pero otras personas, adultas mayores, nos divertiremos recordándolas, aplicándolas y transmitiendo a las nuevas generaciones el humor y el color de nuestro español mexicano.